Já, góðan daginn og verið velkomin í Hina Reykjavík, þáttinn þar sem við tölum við fólk og málefni sem ræða oft ekki í meginstraumsfjölmiðla eða við reynum að tala það kannski öðruvísi heldur en oft í svona alvöru meginstraumsfjölmiðlum. Í dag hjá okkur Sönnu, hún Védís Guðjónsdóttir, hún skrifstofustjóri í Háteigsskóla. Sæl og blessuð Védís. Já, sæl. Gaman að sjá okkur. Ég ætla bara svo að þið vitið að þá þetta að taka 2 vegna tæknilegra hörðuleika, þannig að ef þetta hljómar furðulega þá það þegar við erum búin að taka smá spjall. En Védís, hvernig vetrarfríið að fara með þig? Það að fara mjög vel með mig. Það gott veður og bara allir glaðir held ég. Já, það nú gott. En í ljósi þess að nú fá engir foreldrar eða aðrir að koma inn í grunnskólana, þá þótt okkur forvitnilegt að fá svona smá innsýn. Ég ætla að byrja að spyrja hvernig hefur svona starfið breyst innan skólans hjá svona starfsfólkinu, kennurum og öðrum? Já, það náttúrulega breytinginni fyrst og fremst út af hólfaskiptingu. Það búið að skipta starfsfólkinu niður í sóttvarnarhólf. Þannig að kennarar og starfsmenn á stigunum, sem sagt yngsta stigi, miðstigi og unglingastiginu halda sig sér og sem sagt blandast ekki öðru starfsfólki í skólanum. Það búið að búa til kaffistofur á ýmsum stöðum í húsinu og það búið að hólfaskipta kaffistofu kennara þannig að þar mætir ekki nema ákveðin hópur, lítill hópur, þar sem að áður sátu 5 til 6 mann saman við borð mega sitja 2 núna. Og það þarf að vera búið að rýma kaffistofuna fyrir næsta hóp, þannig að það hver og einn hópur fær bara ákveðin mínútufjölda, verður að klára að borða á þeim tíma og svo yfirgefa svæðið svo að sé hægt að sótthreinsa allt á milli hópa. Og hugmyndin alltaf bak við þetta fyrst og fremst svo að það sé hægt að halda skólanum opnum, þó að það komi upp smitt í einum hóp, að þá þurfi ekki að senda allan skólan heim og loka. Hefur reynt á það hjá ykkur? Hafa komið upp ykkur smitt hjá ykkur? Já, það hafa komið upp, við náttúrulega lentum illa í þessu í vor, þá veiktist bara mjög stór hluti af starfsfólki skólans og við erum að loka í alveg 2 vikur og vera með mjög takmarkað starfsemi í heila mánuði viðbót. En í haust hefur komið upp örlítið af smittum en þá hjá nemendum. Við höfum þurft að senda unglingastigið heim í sóttkví í viku á meðan það var verið að vinna úr sýnatöku þar. En þá var reyndar eftir reynsluna frá því í vor að þá voru kennararnir rosalega snöggir að taka upp bara fjarkennslu. Þannig ég held að bara daginn eftir klukkan 11 þá byrjaði bara fjarkennsla á öllum hópnum á unglingastigið. En þá náðum við að halda hinum í skólanum af því að það var búið að skipta upp starfsfólki. Já, akkurat. En segðu mér aðeins bara svona, hvernig svona mórallinn, eða svona, þetta ekki svolítið erfitt að vera svona hólfaskiptur? Ég meina, nú maður kannski vanur að sitja og spjalla við ákveðna vini sína og annað. Hvernig þetta leggjast í hópinn, starfsmannahópinn? Já, þetta náttúrulega erfitt, maður rekur augun í eitthvað sem maður hefur ekki séð í 2 vikur og alveg bara, já, heyrðu, þú ert ennþá. Þannig að það er pínu erfitt. Við erum náttúrulega með Facebook síðu starfsmenn skólans sem við reynum að grínast inn á og svona ná samskiptum. En það eru allir rosalega þreyttir á þessu. Við vildum gjarnan bara geta haft þetta eins og venjulega og bara spjallað og hist og náttúrulega allt félagslíf sem hefur nú verið blómlegt í skólanum hjá starfsmönnum liggur niðri. Þannig að þetta er erfitt en hins vegar hefur einhvern veginn starfsmannahópurinn bara tekið ákvörðun að taka þessu bara með jafnaðargeði og reyna að gera gott úr þessu öllu saman. Það er náttúrulega kannski það eina sem í stöðunni. Já. En þessu hlýtur að fylgja svolítið töluvert mikið álag og þá kannski helst á hvernig það skóla, nú er ég að opinbera fávisku mína varðandi starfið innan grunnskólana en þú veist, fólki sem sér þrif og annað, það ekki, þetta hlýtur að orsaka töluvert meira álag á þeim? Já, það gerir það óneitanlega og það er náttúrulega meira þrífa og það er meiri sótthreinsun oftar
heldur en svona öllu jöfnu. Starfsmenn sem sjá matinn fyrir krakkana, þau þurfa náttúrulega núna að vera með grímur og hanska og því líkt á meðan að verið að sinna hádegismatnum, sem að var náttúrulega ekki. Þetta náttúrulega komið út í það að skólastjórnendur eru farnir að skipta á milli sín sótthreinsun á ákveðnum flötum einmitt í kaffistofu kennara bara til þess að það gangi upp, af því að þá eru aðrir starfsmenn náttúrulega bara mjög uppteknir í öðru, af því að það er náttúrulega hádegismatur hjá öllum skólanum á sama tíma. Já. Þannig að það já, þetta er náttúrulega meira álag, en það er bara, fólk reynir sitt allra besta. Já, akkurat. En en svona varðandi nemendurnar, og þá var ég kannski svolítið að velta fyrir mér jafnvel yngri nemendurnar. Hvernig gengur þeim að fylgja svona strangari reglum hvað þau mega að gera og hvað ekki? Já, þau eru, það er náttúrulega, við erum ekki í, neinu, þau þurfa ekki að halda sig fjarri, eða það er ekki einhver meters eða 2 metra regla á milli barnanna, þannig að þau geta nú að því leyti haldið bara sínu striki. Hins vegar eru þau eru mjög viljug að læra til dæmis að þvo sér oft hendurnar, nota sótthreinsibúnaðinn sem er búið að koma fyrir á öllum hornum hjá okkur. Þannig að þau eru fljót að læra, fljót að tileinka sér bara nýja háttu. En sem betur fyrir þá hafa þau ekki þurft að halda sig svona í fjarlægð frá hvert öðru, þannig að það geta haldið áfram að leika sér og átt öll samskipti bara eins og þau eru vön, Þau eru kannski fljótari að tileinka sér þessa nýju hluti heldur en við fullorðna fólki, jafnvel. Já, þau eru miklu fljótari að setja þetta. Þetta er bara orðið norm hjá þeim eftir mjög stuttan tíma ef þau eru minnt á þetta af og til, Þannig að við gleymum okkur alveg hægri vinstri, Mér langar að spyrja með fjarkennslu. Mér skilst að það sé þá í eldri bekkjunum. Svona hvernig það í rauninni gangi fyrir sig og núna skilst mér að það sé misjafnt innan grunnskólana og ef við lítum bara til grunnskóla borgarinnar þá eru það náttúrulega margir grunnskólar og fyrr þegar að COVID var að gangi yfir að þá heyrði ég að já, það væri ekkert endilega allir sem að fengja endilega tölvu en það væri alveg í einhverjum bekkjum verið að tryggja að nemendur myndi fá allt sem þau myndi þurfa til þess að geta sinnt fjarnámi og við vitum alveg að á sumum heimilum er alveg aðstæða til þess að geta sinnt þessu fjarnámi þannig að það sé ekkert mál en á öðrum heimilum er það kannski erfiðara og við lentum einmitt í tækni vandamálum núna, kannski er það út af einhverju nettýkingu, kannski út af einhverju allt öðru, þannig að langar að forvitnast með þetta hvort að þið sé að taka eftir einhverjum svona aðstæðum með hindrunum bara svona almennt í skólakerfinu að þetta sé bara erfitt fyrir unglinga ungmenni að vera að læra heima á tímum COVID. Það er náttúrulega erfiðara að vera í fjarnámi heldur en að mæta í skólan og hitta vinina. Hins vegar þá er búið að vera þróunarstarf í skólanum hjá okkur í eldri bekkjunum meira nám á netinu. Þannig að þau voru búin að læra svona ákveðnar aðferðir, elstu krakkarnir, í netlærdómi áður en að til þess kom. Þannig að þess vegna voru kannski kennararnir hjá okkur fljótir að koma upp fjarkennslu, þokkalega góðri fjarkennslu. Þau eru mismóttækileg náttúrulega. Þau eru eiga misauðvelt með þetta og sumir örugglega ströggla meðan aðrir blómstra sem að jafnvel ekki blómstrið í skólanum þegar þarna er allt inni komin. Þannig að þetta er svona bæði kostur og gallar. Ég hef ekki heyrt mikið af því að við hafa ekki aðgang að tækjabúnaði en við erum með iPada sem er hægt í tilfellum að lána út ef á þarf að halda. Ég hef ekki heyrt af því svo mikið, ekki hjá okkur að minnsta kosti. Það náttúrulega það var byrjað að þróa þessa kennsluaðferðir náttúrulega skiptir rosalega miklu máli upp á að kennararnir líka vissu hvað þeir voru að gera. Krakkarnir voru líka með tilfinningu fyrir því hvernig þetta fara fram
og svo buðu kennararnir upp á, sko þó að vera skyldumæting í ákveðna tíma á sem sagt mótnana, að þá voru kennararnir til staðar við tölvu alveg fram eftir degi á ákveðna, þannig að nemendur gátu prívat haft samband við þá og fengið prívat aðstoð ef á þurfti að halda. Þannig að þannig gekk þetta fyrir sig í vor og það var tekið bara upp aftur þessa viku sem að þau voru sendi í sóttkví unglingadeildin hjá okkur núna í haust. Þannig að, en það, mér er svolítið áhugavert að heyra sko af börnum sem að kannski voru að ströggla pínlítið í skólanum, kannski líka bara félagslega og allavega að það allt í einu opnaðist fyrir þeim einhver nýr heimur þegar þau gátu farið að eiga samskipti við kennara sem beint í gegnum tölvu sko. Þannig að þetta er eins og segi, þetta er margfætt og auðvitað er allt persónubundið og þarf að miðast að hverjum og einum í rauninni stórum hluta. Það getur verið kostur þar sem að var kannski kvíðavaldandi við að fara á marga staði yfir daginn, marga kennslustofur og geta þá verið í umhverfi sem að þú allan að kannast við og er þitt umhverfi og geta einhvern veginn tekist á við daginn þar. Það er kannski ekki eins svona stórt og að fara af stað. Og þetta geta átt prívat sko samtal við kennarann sinn án þess að það sé sko allir bekkurinn að hlusta. Það er fyrir suma skiptir það bara heilmiklu máli sko. Þannig að þetta hefur verið áhugavert að fylgjast með þessu. Svona. Ég náttúrulega fylgjast svolítið með þessu fjarlæga þegar ég náttúrulega ekki í kannski þessar hringiðu en það hefur verið áhugavert að heyra sögurnar sem kennararnir hafa verið að segja af reynslu sinni af þessu. Á tímabili þá var ég hægt að rétta upp hendi í skólanum í 4. bekk í stærðfræði. Ég skildi ekki stærðfræði en ég var einmitt svona ég var svo duglega að biðja alltaf um hjálp og bara ég skildi ekki og biðja um hjálp þegar ég skildi ekki og reyndi og biðja eftir um hjálp. Svo bara var ég ekki að ná þessu. Þannig að ég var bara fann að teikna eitthvað í stærðfræðibókina mína sko. Þannig að það kannski hjálpar mitt að geta bara sett á kennarann bara ég er ekki að ná þessu í staðfyrir bara þarna rétti Sanne upp hendina aftur. Bara hún er enga samleið. Þannig að þetta er alveg en þetta hlýtur að vera mjög kvíðavaldandi bara fyrir starfsfólk og bara tilhugsunin allt sem er hægt að spritta bara heima hjá mér. Og nú er ég bara ein á heimili og ég fór að hugsa bara vá, allir fletirnir, þú veist, þegar maður byrjar einhvern veginn, þá er þetta bara virkar endalaust hvað það eru margir fletir sem er hægt að þrífa. Hefur eitthvað komið til tal svona álagsgreiðslur og þá hver er að fá álagsgreiðslur? Er þetta eitthvað sem að, svona hvernig fer verkalýðsbarátta fram á tímum COVID? Er það eitthvað sem er hugleikið? Já, það er náttúrulega, sko, þetta er allt spurning, sko. Það hafi ekki komið til tals neinar svona álagsgreiðslur eða neitt slíkt. Eins og skólastjórnendur í skólanum hjá mér hafa tekið á sig bara hreinlega auka vinnu við sóttvarnir og þrif til þess að létta undir. Aðal umræðuefni núna varðandi verkalýðsbaráttu í skólanum er náttúrulega stytting vinnuvikunar sem var samið og þar virðist verkalýðsfélagið annars vegar og Reykjavík hins vegar hafa mjög ólíka sýn á hvað felst í þeim samningi. Þannig að það er svona aðal umræðuefni núna hjá starfsfólki, almennu starfsfólki í skólanum. Þannig að það hefur ekki verið umræða álagsgreiðslu, nei. Nú á ekki stytting vinnuvikunar að taka gildi hvenær, 1. janúar er það ekki? Jú, samkvæmt samningum á það, vera 1. janúar. Og nú er ég bara forvitnaðist að því að ég er nú ekki rosalega vel að mér í opinberu félögunum, en var það ekki, hvernig var það? Það átti að búa til eitthvað svona nefndir inn á vinnustöðum fyrir sig, eða ekki, hvernig þetta gera þetta? Jú, sko, samkvæmt stéttarfélaginu þá var samið sem sagt þannig að styttingin, formaður stéttarfélag segir beint út að samið hafi verið 4 tíma stytting á vinnuvikunni, úr 40 tímum niður í 36. Þetta þurfa að útfærast inn á hverjum vinnustað fyrir sig, af því að það geta verið misjafnar aðstæður og þar fram til göttunum.
Og þetta að taka gildi 1. janúar í þeim tilfellum þar sem ekki hægt að ná neinu samkomulagi, þá komi fulltrúar frá stéttarfélaginu og þá borginni hins vegar inn sem aðstoðar fólk til þess að búa til samkomulagi þetta. Og ef allt fer í stál, þá lágmarks styttingin klukkutími og 5 mínútur, 65 mínútur á viku. Þannig að Reykjavíkurborg hins vegar skilst mér hefur tekið þann ból í hæðina að það sé styttingin sem að sé í boði og minnstakosti eru skólastjórnendur held ég þeir eiga erfitt með að búa til nefndin og sínu vinnustað og fara gegn því sem að þeim sagt hjá sínum yfirboðurum. Mér sýnist að öllu að stefnan þar sé að það verði bara búið til eitthvað samrænt fyrir alla grunnskólanum í Reykjavík og þá samrænt fyrir alla leikskólana og það sé í rauninni miðstýrt. Þannig að núna bara býðum að spenntur og sér hvernig þetta fer, sko. Þetta virkilega forvitnilegt líka því að það var svona nýlunda í þessu að það átti að reyna að búa til eitthvað svona sátt og samkomulag inn á hverju stofnun fyrir sig. Þannig að það virðist ekki ætla að ganga upp þessi sátt sem var talað í samningunum. Nei, mér skilst að Reykjavíkurborg hafi bara hreinlega gefið það út til sinna stjórnenda inn á stofnunum að þessar 65 mínútur séu það sem að málið snúist sko. Þannig að þetta í einhverjum hnút, einhver starf. Já, ég farin að fá þá tilfinningu að Reykjavíkurborg sé ekkert sérstaklega góð þegar kemur að svona verkalýðsmálum. Það svona tilfinningi sem maður farin að fá eftir ótrúlega veitur. Þetta svolítið sérstakt að þegar Reykjavíkurborg fóru sjálft á stað með tilraunaverkefni sem að þeir hafa verið alveg óbúslega ánægðir með niðurstöðurnar úr en virðast ekki ætla að fylgja þeim svo eftir alla leið, sko. Þannig að þetta er svolítið merkilegt allt saman. Tók þinn vinnustaður þátt í svona tilraunaverkefni? Nei, við vorum ekki einn af þeim. En það voru grunnskólar samt sem tóku þátt, veistu? Ég held að það hafi bara hreinlega verið einn grunnskóli. Ég held að Klettaskóli, sem er náttúrulega mjög sérhæfður grunnskóli, hafi verið einn af þessum stofnunum. Ég held að það sé eini grunnskólinn, eftir því sem ég best veit. Ja, þetta er væntanlega verulega flókið úrlausnarefni þegar kemur að grunnskólanum. Þetta er mikið af ekki hægt að stytta bara skóladaginn og nemendunum. Nei, það þarf að halda uppi sömu þjónustu og það er svo sem ekki ofmannað í grunnskólanum, þannig að upp á tíma og verkefni, sko. Sanna, hefur þú eitthvað meira til að spyrja út í? Ég fór bara almennt að hugsa þegar við tölum sko lengd grunnskóla barna og ungmenna að þá fór ég að hugsa breytingar sem búið að tilkynna í samráðsgátt sem að hvað breytingar á námskrá eða varðandi kennslu á íslensku og að eigi að minnka valið til að kenna meiri íslensku og það eru margir grunnskólanemendur ósáttir við þetta og eins og menntamálaráðherra, það er menntamálaráðherra og menntamálaráðuneyti, nú er ég að nota rosa mikið af einhverjum stórum fínum orðum hefur sett það fram að þá sé markmið með þessu einhvern veginn að auka vægi íslenskunar að því að það er svo oft talað eitthvað íslenski nemendur og nemendur á Íslandi kom svo oft illa út úr könnunum og eitthvað. En ég meina persónulega held ég að sé bara best að vera ekkert að skerða valið og það er það sem að margir nemendur segja og já, upprunalega fór ég að hugsa þetta út frá því hvort að það sé bara mikið álag á grunnskóla nemendum, þú veist hvort það þurfi ekki bara að stytta daginn hjá þeim, en svo fyrir maður að hugsa hvernig er hægt að gera það án þess að taka frá nemendum þar sem að þau hafa virkilega áhuga á, því það er bara takmarkað sem er hægt að koma fyrir á einum degi, það sem er skylda og svo líka
það sé náttúrulega ánægja því að náttúrulega grunnskólinn á bara að vera líka skemmtilegur, ekki bara að þetta sé einhver svona framleiðslu vel fyrir undirbúningsnámskeið atvinnumarkaðsins, þannig að þetta er svona þessi ólíku sjónarmið sem að skiptast á, þannig að þegar maður heyrir svona PISA, við komum svo illa út úr PISA, við þurfum að bæta okkur og við þurfum að hækka tölurnar og en svo líka hugsa maður, já, ekki grunnskólinn samt að vera staður þar sem maður kemur út úr honum og hugsa bara, vá, ég virkilega lærði eitthvað, ég fór út úr skólanum bara með þekkingu og gagnrýna hugsun og já, ég veit ekki hvort sé eitthvað spurning í þessu, en þetta er bara svona vangaveltur bara kannski álag sem á börnum með við bara kröfur samfélagsins sem við erum kannski að sitja á grunnskólabörn í dag og hvort þið séum með einhverjum pælingar þetta, allt. Já, það eina sem að ég svo sem get sagt er það að ég held að sé almenn andstaða við það hjá skólafólki að minnka valgreinar og minnka svona listgreinar. Það veit ég í mörgum skólum sem hefur reynst erfitt að manna myndlistakennslu eða danskennslu eða textílmenntið eitthvað slíkt. En ég held að ef að börn hafa aðgang að svoleiðis námi, alveg jafnt og þétt í gegnum allan grunnskólann, að þá í rauninni auki það hæfni þeirra á öðrum sviðum, bara hreinlega. Ég held að hæfni á þessum sviðum bara hreinlega styrki samband á milli heilahveila sem að bara skila svo börnum alls konar. Fyrir utan það að börn sem að hugsanlega að ströggla á bókina, það náttúrulega ákveðin börn sem að hlutfall börnum sem ströggla á bókina, þau kannski blómstra á öðrum sviðum. Og mér finnst fullkomlega eðlilegt að börn fari út í gegnum grunnskólann og hafi náð að blómstra einhvers staðar og einhvers staðar sé kennari að kenna eitthvað sem að hafi skilið eitthvað verulega gott eftir hjá þeim. Og ég bara held að íslenska og starffræði sé ekki leiðin fyrir alla í þeim málum, Þannig að ég held að það sé almenn andstaða við það að minnka listgreinakennslu og verkgreinakennslu. Þar fyrir utan að þá náttúrulega sama menntamálaráðuneyti held ég líka að ræða það reglulega að það þurfi að auka verknám barna. Það sé ekki eðlilegt að þau fari öll í bóknámsskóla eftir grunnskóla, heldur eigi þau að flytjast eða fara á fleiri staði og reyna að læra meira og fjölbreyttara nám og það vanti fólk í alls konar inngreinar og þar ég held að fá hugmyndinu inngreinum gegnum list og verknám í grunnskólanum. Þurfum að hafa hann fjölbreytileika. Algjörlega. Og maður sér krakka sem að blómstra í textílmennt, eru bara rosalega flink þar og það kannski eini staðurinn þar sem að þau hafa verið rosalega flink, eða í myndmennt. Þau allt í einu bara uppgötast að þau eru alveg feiknarlega fínir teiknarar sem hafa kannski verið að tapa annars staðar í skólakerfinu fram að því, þannig að ég held þetta sé bráðnauðsynlegt. Já, það væri mikil synd ef að svona verklegir tímar myndu færa að fækka, Maður man nú eftir því sjálfur bara, það var einn strákur með mér í skóla sem var líkur teiknari og það gaf honum svona aukið sjálfstraust að hafa eitthvað sem hann virkilega fær í og ég skil ekki þessa hugmyndafræði að vilja taka þetta út, ég alveg sammála í því en nú alveg dottið með það sem ég ætlaði að segja. Það kemur kannski eftir smá stund, en Sanna, hefur þú eitthvað? Nei, ég held bara að þetta sé samtal sem við munum halda áfram að eiga. Það margt sem að tengist grunnskólum. Það eru kjaramál, verkalýðsmál, varðandi starfsfólk og svo líka bara náttúrulega nemendur og val þeirra og valfrelsi og hvað Já, og vellíðan. Ég held að það eitt til dæmis sem er pínulítið að svona veldur mér svona minnstakosti svona velti því fyrir mér svona fram í veturinn. Nú náttúrulega verður hart í ári hjá fólki sem hefur til dæmis mist vinnu núna þessu ári. Við sjáum alveg fyrir okkur að það verður erfiðara eftir sem líður á veturinn og þá fer maður að velta fyrir sér til dæmis mataráskrift barna, kostnaði við að borða hádegismat. Ég til dæmis búin að uppgötva það að það ekki almenn vitneskja í foreldrahópum að
það bara greitt fyrir 2 börn í mataráskrift. Ef þú ert með fleiri börn í grunnskólum og þá borgar ekki meira en 2 mataráskristir. Þannig að það svona hlutir sem ég held að við þurfum að fara að velta hreinlega upp. Sér spurningum að fara að endurskoða og skoða með tilliti til þess að tryggja börnum að minnsta kosti örugglega 1 máltíð á dag. Ef þú ert með 1 barn, að þá ertu að greiða náttúrulega fullt verð, það ekki gjaldfrjálst. Ef þú ert með einstætt foreldri með 1 barn, að þá ert að greiða fullt verð. Algjörlega. Já. Ég hef aðeins orðið vör við þetta með fólk sem á 3 börn eða jafnvel fleiri í skólanum. Þau hafa jafnvel ekki átt að segja á því að þau geti haft öll börnin í mataráskrift og sé bara að greiða fyrir 2. Þannig að þetta svona eitthvað sem þyrfti að auglýsa betur að sé til staðar. Nákvæmlega. Og síðan þurfum við náttúrulega að koma bara á gjaldfrjálsum skólamáltíðum. Já, bara gjaldfrjálsum grunnskóla frá A til Ö. Amen. Ég alveg á því, já. Við erum allavega sammála þar. En ég held að við ættum bara að hafa þetta lokaorðin hjá okkur í dag. Gjaldfrjálsa skóla, alfarið, það að sjálfsögðu stefnan. En ég vil þakka þér kærlega, Védís, fyrir að spjalla við okkur og takk Sanna fyrir að vera með mér í dag. Ég heiti Danni og þetta var Hinn Reykjavík. Við sjáumst á föstudaginn. Bless, bless. Bless, bless.